Orio muno omuloli wefwe omusime wa Engo TV, kalondakho niko kamayakha munakhalondo yefwe ya kamani. Ndanga oli Benson Juma Nabiswa, khekhutile kumukhono khuchile alala. Khenanje nende kamayakha mubwimbi, nenkobola aba khenchilila na kamayakha mubwichufu. Omwami wa West Bukusu Ward omanyikhane bali Job Mukoya Ndali, nabele khusisomelo simanyikhane bali Saint Kizito Mayanja, mulwebusio lumalilisi lwo khwikalawo sisomelo. Omwami anjile nasima lulwebusio lwenolu, nalondakho nokhusima ekokwe ya sisomelo sya Saint Kizito sya Mayanja, nachililila khusima babekesi, nabola ali bachililile nisina nisio babele nenasio khukhwosia sisomelo sienesi niye sili awo, nachililila khubola ali yesi akhacha khurakho kumukhono khusisomelo sienesi, khubirira khuchingayo cho balanganga bali Ward Specific Fund, nyokolanile khuwakho barunganga khusisomelo sienesi buwulukhilo. Nalakilila bamenywa nabola ali, akhacha khubalayisia likangilo lie Kibuke, ne kakila kabona mbo lili liong'ene likangilo lilio mala linyala liayeta bamenywa be Kibuke. Endalo ya lino narangilila nende bulili bwa balwale ba khusiselo 100, nabola ali khacha khukhakanga nanyala, are mwikangilo liene libuli sienyakhanamo nyo bamenywa banyole busilikhi bwenyakhana. Munyuma mwewe nga nabele narura, mala bamenywa babola bali khulondekhana nende sisiako siomwami mwene oyu, banyala bamuwelesie bubwami kimiko kikhamanyikhana abweni anano tawe, ne kakila basubila bali sikhula sicha enju. Omukhongo wa kumukanda kwa bubwekesi kumanyikhane bali KUBET, omwami David Barasa nabele awo, nabolela siamulala ali nomanya oli warama nende kumurungo kwa bubwekesi, nga nabacha khwikula sisomelo obe nocha norunga kumurungo kwene okwo nyo abana bolanile khweka mubwelekhule. Na mimi wazazi nawaambia mlipigia MCA mzuri, mtulivu. Sio lazima kila mwanasiasa apige kelele. Nataka watu wachapa kazi. Mukoya Ndali, God bless him, umrudishe tena na tena. Mheshimiwa mbunge Wamboka tumemsikiza. Na mimi nasema hivi tu, kama chama cha kuwatetea walimu, ninasema matokeo ya mtoto kama ikakali kataru, mwalimu, omusasi nende omwana. So can you just wake up from your slumber, wacha kudanganyana, lipa karo, watoto wasome, alafu then now you can demand for result. Haya, Mungu awabariki. God bless you. Wele abayete. Asante. God bless you. Asante mwalimu. Nenakhola khusiakamo sia kamayakha kendalo ya luno, ndanga oli Benson Juma Nabiswa, orio khundekeresia, yikhala bureke bureke, bakhuwekho lidungu.